Emangnya etis kayak gitu ya? Paling gak suka banget sama orang yang gerasa gerusuk. Jadi pernah tuh gue nya lagi di kosan, tiba-tiba dia nyelonong masuk kamar tanpa ketok pintu ataupun beri salam. Padahal waktu itu pintunya lagi ketutup tapi nggak dikunci. Ya kan gue nya juga punya privasi ya. Main nyelonong seenaknya. Kalau gue nya lagi ganti baju gimana? Yang ada gue nya teriak-teriak. Walaupun sama-sama cewek. Emangnya etis kayak gitu ya? Sekaya apapun lo, sedekat apapun lo sama orang, tolong hargai privasinya dengan cara beretika. Oke?